A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Afatil Lisan. Wa huwal kitabur rabi'u min Rub'il Muhlikat, min kitabi Ihya'i Ulumiddin. Ini suatu kitab pada penjelasan penyakit-penyakit lidah. Nah, jadi, geutanyoe tapelajari tentang penyakit-penyakit lidah. Óh geukheun penyakit, tentu saja bahwa lidah nyan akan membawaki kepada bahaya. Ai namanya penyakit, pane na jih nyoe kan? Kan bahaya. Hana penyakit yang mengatakan itu bahwa membawa manfaat, hana. Yang namanya penyakit secara lahir tidak membawa manfaat, bahkan membawa mudarat. Ya, bahkan membawa. Cuma dalam hal nyoe, kon dalam arti kata lisan nyoe penyakit masa tabi. Ya. Hana. Cuma óh geubanding-banding enteuk, meunyoe salah tagunakan, bahaya rayeuk that. Lewat lidah, geutanyoe bisa beriman dengan mengucapkan dua kalimat syahadah. Lewat lisan juga akan membawa kepada mudarat. Ucapan nyang geutanyoe ureuëng ucapkan jeuet keu kafé. Ya, jeuet keu kafé, bisa saja lagée nyan. Ya, maka hana geupeugah nyang manfaat-manfaat. Geupeugah nyang mudarat-mudarat. Teuingat lôn na cit geupeugah dalam Ihya lé Imam Ghazali, geutanyoe beuseulalu membicarakan yang tidak baik. Lanjurkan. Hana peureulée tabicarakan, kan hana peureulée. Ya. Nah, jeuet adak tapeujareueng berbicara yang baik-baik. Nyang meunyoe taseumbahyang nyoe, dunoe sekian, nyoe pulan. Tapeugah teuh dengan sebab geutanyoe ujub, i'jabun nafsi, ya, peue, hireuen keudroe. Makna hireuen keudroe peue? Adak bukon na lôn, pulan ka pulen. Meunyoe na lôn inan, pulan pulen. Meunyoe kon lôn nyang pimpin, pulan pulen. Ha, nyan i'jabun, nyan bahaya. Beusering-sering ata nyang tabicarakan, sehingga dengan sering-sering tabicarakan tentang kejahatan, imbas daripada kejahatan-kejahatan bisa terhindar. Nyan peureulée peugah. Ya, maka dalam hal nyoe, geukheun di sinoe menyai dengan afatul lisan, penyakit lidah. Bahkan meunyoe neupelajari dalam Sirajut Talibin, bak bagian akabah-akabah kan, nyan termasuk organ-organ tubuh yang sangat menentukan. Hana si até lé. Até nyang ka manzilah presiden jih. Nyoe kabinet-kabinet. Ya. Semua yang organ-organ yang lain, geulinyueng, mata, termasuk peue laén, nyan watée beungoh, mereka-mereka nyoe berkumpul menghadap dengan lidah. Kiban jipeugah, "Hai lidah, apabila kamu benar, maka kamu benar memandum." Gaki juga mengatakan demikian. Mata juga demikian. Jaroe juga demikian. Meusawa watée beungoh bak lidah. Apabila kamu bengkok, iza wajadta, apabila engkau bengkok, maka kamu bengkok juga. Hana jujur droeneuh, hai Teungku Lidah, maka kamu hana jujur. Jadi, sangat menentukan. Jadi, oleh karena nyan, maka geutanyoe pelajari. Dan juga ini adalah merupakan penjelasan yang keempat ataupun kitab yang keempat daripada Rubu' Muhlikat, ialah kitab Ihya Ulumuddin. Bagian muhlikat-muhlikat, artinya yang membinasakan geutanyoe. Termasuk hawa mutlak, hawa nafsu yang taikut geutanyoe. Yang kedua i'jab bi nafsih. Nyan jih cit. Ya, nyang keujeuet, geutanyoe bék sigoe-goe taduek hireuen sigoe, bék. Peue hireuen? Memang Ilôn péng hana, pulan pulen dan sebagainya. Tapi ureuëng selalu dijak musyawarah nyoe, jak musyawarah jih. Jak lakée péng meunan kira-kira jih. Jadi ka hireuen droe-droe nyan hanjeuet. Bahaya rayeuk, nyan muhlikat cit. Nah, dan juga yang lain. Kemudian dalam hal tersebut, ya, nyoe sang ka lheueh tabaca, ya. Ka lheueh. Ya, sang keudeh bak teuntang bayanu azimi khatri lisan wa fadilati simti. Ya, nyang ukeue bacut teuk, ya. Ini suatu penjelasan tentang bahaya lisan. Dan yang kedua, fadilah diam. Ya, hana tapeuhaba, taiem suatu kelebihan. Meunan cit garuh tapeuhaba, nyan bahaya. Ya, bahaya. Artinya apa? Termasuk dalam penjelasan min husnil mar'i tarku ma la ya'nih. Setengah daripada kebagusan seseorang manusia adalah meninggalkan sesuatu yang hana penting. Yang hana penting adakala terjadi daripada perbuatan. Adakala kon perbuatan, lisan. Ya, lisan. Na haba nyang hana penting nyan bék peugah. Ya, na haba nyang hana penting taiem droe teuh. Gara-gara tapeugah haba nyan, putôh takue gob, putôh beulanja gob, putôh hubungan gob. Kadang-kadang hubungan suami isteri nyan tarku ma la ya'nih. Ya. Nyang keujeuet neupeugah lé Allah Taala kira-kira jih hana kebaikan pada banyak berbicara. Ya, hana kebaikan pada le that tapeugah haba. Illa fi amri bis sadaqah. Terkecuali dalam bidang tapeurintah untuk bersedekah. Contoh, geutanyoe-geutanyoe banmandum nyan mungkin droeneuh gohlom, kamoe walidi nyang ka lheueh peubuet. Ya, watée tinggai deh hana tidak cit. Ka diangkat sebagai ketua umum pada pembangunan masjid. Masjid perlu dibangun, masjid perlu direnovasikan yang membutuhkan biaya-biaya. Untuk mengutip belanja-belanja nyan perlu disampaikan kepada masyarakat. Maka dalam masyarakat nyoe, hase tapeugah, "Hai, teungku-teungku mandum, teumalam jak meulasah siat." Trok keudeh meulasah peugah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe masjid keuneuk peugöt. Tulông bantu 50 ribée sapo." Ya, nyang hansip dudoe dipike. Hai dipike, "Assalamualaikum." Di tamong seudeukah nyan. Hai tamong. Tentunya harus ada kata-kata yang indah dan bujuk, rayu, sehingga kadang-kadang ureuëng nyang hana hadir pun ikut serta mengambil bagian dalam memberikan sedekah. Jadi, fi amri sadaqah. Ya, perintah untuk bersedekah. Dan juga amar ma'ruf. Ya, untuk nak na pengajian-pengajian lagée nyoe, pengajian di meunasah, ya, kepada masyarakat dan sebagainya, geutanyoe geuchik, dan sampaikan. Meunan cit geutanyoe juga demikian, karena nak seumeubeuet gampông, ya, dan sampaikan tentang kelebihan-kelebihannya dan juga hal-hal yang lain. Ya, jadi bahaya lisan berat. Ya. Fadilah iem juga membawa manfaat. Maka dari karena demikian, ketahuilah, sesungguh bahaya lisan itu azimun, itu sangat besar. Ngon wab lidah, anco meusaboh Aceh nyoe. Ya, anco program pemerintah meusaboh Aceh. Meunan cit gara-gara lidah, anco pendidikan-pendidikan nyang na di Aceh. Nah, pulan-pulin dan sebagainya. Jadi bahaya. Wala najata min khatri illa bisimti, dan tiada kelepasan daripada bahayanya lidah kecuali dengan iem. Nyan pih harus ditinjau, kan iem sabe teungku. Wa fi nadrun, geuyue iem, wa fi nadrun, peureulée ditinjau kembali. Meunyoe taiem, abéh rusak ureuëng mantong nanggroe. Iban cit, taeu putra tanyan. Ha? Nyang peurlu geutanyoe mujahadah, berjuang. Jeuet iem han. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana innallaha lama'al muhsinin. Mereka-mereka yang berjuang pada Kami, pada jalan Kami, sungguh Kami berikan petunjuk kepada mereka. Ya, lagée geutanyoe ureuëng beuet. Jeuet beuet sithon dua thon, han jeuet lé meunyoe masa nyoe. Nyoe kadang-kadang na nyang meunan cit nyang seumeubeuet. Ya, meunyoe gohlom tamat seumeubeuet mahli lagée peraturan langén, han jeuet lakée-lakée idin tuwoe nyang keuluwarga. Harus beutamat seumeubeuet mahli lé baru jeuet, meunan kira-kira. Jadi, han jeuet. Tapiôh laju ka, han jeuet. Nah, meunan cit bak beuet, beuet lagée nyoe. Sebenarnya beuet lagée nyoe, nyoe kan beuet lé. Meucit neuhadirkan lôn kareuna lôn nyang tuha di luwangen dan meunan cit teumpat-teumpat laén untuk tameuduek-duek nyoe. Ya, nyang tabeuet pun ka lheueh tabeuet beureukat. Nah, dan tajak beuet pih lagée nyoe, hana tajak peuteupat lé, teuh pi, teuh pae jih. Teuh pae, pae, teuh mapoe, mapoe gini. Ya, yang penting surah itamong ka jeuet. Ya, sehingga dengan na pertemuan lagée nyoe, alhamdulillah, terus bangkit yang lain. Ya, nyoe pertemuan nyang na di Sigli ngon ureuëng nyoe. Ureuëng alumni-alumni geutanyoe luwangen dan lain alumni. Sehingga tergugah daripada tuki galon, ha, galon Sigli nyan. Peue tergugah kan? Bah lé Abi tapeugah pengajian yang meluas kepada masyarakat. Oh kan? Buka ciato ju pat anggaran, bèk neupike anggaran, segala sesuatu lôn tanggong. Oh jeuet, kan tanggong lé. Sehingga peugahlah pengajian bulanan bak restoran nyan, bak SPBU, geuhadirkan macam-macam gurée-gurée tu. Ya, termasuk Abu Mudi, Abu Manan dan lain sebagainya. Biaya sigaga nyang tanggong. Ya, biaya kepada teungku nyang seumeubeuet, biaya konsumsi sambil ngaji. Jadi na imbas-imbas nyang laén laju tu. Ya, jadi alhamdulillah. Sehingga gobnyan kon ureuëng beuet tapi sangat terharu. Mungkin daerah-daerah laén nyang lagée nyan cit. Termasuk nangkalan, ya, bak saboh teumpat di Lhoksukon malam Jumat nyoe ka peudong, ka mulai beuet lôn phon malam Jumat nyoe. Sehingga yang dikelola oleh seluruh santri-santri dayah. Nah, itu ke cuma persiapkan kan. Nah, jangan cit teuka. Mempersiapkan kursi dan sedekah kursi 3000 untuk para jamaah. Bu prang 3000 boh. Ya, dan lain-lain. Ternyata watée hadir jamaah ka 4000 leubeh. Pat tacok péng nyang hasé. Adak le that péng ka hasé nyan. Aku peugah pakai ubé nyang na meunan hana ka hana. Nah, jadi ka keuh. Tu pah malam nyan malam Abu Mudi. Ya, ka 4600 ureuëng jak. Nah. Ka. Wala najata min khatarihi illa bisimti, dan tidak jenis kelepasan daripada bahayanya diam, bahayanya pelisan, illa bisimti, kecuali taiem. Anjir. Anjir beurangkaho siat. Illa bisimti, putra. Nyoe bahaya nyang jeuet keu membahayakan, nyan tetap berjuang, berjuang. Cuman dalam berjuang nyan tajaga cit. Walidzalika madha syar'u sumta. Ya, karena demikian, geupujoe oleh syarak akan diam. Ketimbang taberbicara, gét taiem. Nyan perlu ditinjau kembali lagée awak bunoe. Nyoe taiem, ye ateueh ulée teuh. Sehingga geutanyoe hana iem, terus bergerak, bergerak, bangkit, bangkit. Ya. Meunyoe jeuet seumeubeuet, seumeubeuet. Meunyoe han jeuet seumeubeuet, mita péng keu ureuëng seumeubeuet, meunan keuh lé Abu Langén. Ya? Ya, meunan kira-kira. Ya. Wa yahissu alaih, dan bangkit, ya, dan membangkit atasnya, ya, yaitu diam. Ya. Ata kan macam-macam, ladôm ureuëng han geutem peuhaba, apa alasan peue? Puasa kalam. Kan han jeuet puasa kalam, jeuet. Meunyoe geutanyoe hana penting dalam masyarakat. Meunyoe geutanyoe para teungku-teungku, han jeuet puasa kalam. Na ureuëng nyang puasa kalam? Na. Na ureuëng puasa kalam. Pakon hana beuhaba? Puasa kalam. Ya. Jadi bék bagah-bagah that cit teupancing nyan. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Man samata naja." Soe ureuëng nyang iem, nyan terlepas. Nyoe beutôi. Lagée kana soe nyang kheun, kan hadis nyan. Ya, lôn ka hadis. Ureuëng masa sesudah Syafi'i. Haza zamanus sukut wa luzumul buyut wa kafa bil qut ila an tamut. Na teuingat soe nyang kheun nyan? Oh. Syafi'i kan? Na teuingat Walidi? Soe nyang kheun nyan? Na teuingat Walidi? Haza zamanus sukut. Pokoknya para tabi'ut tabi'in lah. Haza zamanus sukut. Oleh Sufyan Suri, kan, ini zaman diam. Ha, ini zaman diam. Wa luzumul buyut, han jeuet teubiet lé. Wa kafa bil qut, dan padai dengan peue nyang na i rumoh. Payoh boh-boh janeng mantong. Ila an tamut, hingga tapreh maté. Nyan jeuet takheun ata nyan, jeuet tapeugah bak publik lagée nyan, sewaktu-waktu wajéb peugah. Ya, sewaktu-waktu nyoe hana si, hana lé masa gerilya geutanyoe. Ka lheueh berlalu, kan? Ha. Ilôn setelah lôn deungoe jikheun lé sidroe peutinggi, watée geubi alasan-alasan, jaweueb, "Hai Teungku, nanggroe Aceh nyoe bak jaroe kamoe. Teungku bila peureulée sineuk." Nyan, bila peureulée sineuk, nyoe hana peue tapeugah jinoe, hana beungéh lé. Jinoe pih hana beungéh lé. Eh? Tinggai lôn, masya Allah, teuklik lôn. Nyoe lôn deungoe keudroe lôn. Nyoe peureulée sineuk. Peue sineuk? Sineuk aneuk mulieng. Kuburan sineuk aju. Ya, tiga-tiga that peugah bah. Sineuk. Habéh. Kagém. Sehingga na pertemuan di Lhokseumawe yang disponsori oleh JK. Pakaian ngon wakil presiden. Na menghadapi MoU Helsinki. Sehingga na pertemuan di Pendopo. Radih petinggi RI, Rono petinggi droe teuh. Ilôn lôn turi. Nah, gubernur nyan, na pulang. Lôn jak ngon Abu. Lôn sebagai supir. Para ulama, Abu Panton, dan juga abu-abu lain, termasuk Abu Ali Bili. Jadi, kan ka mulai Abu Ali Bili peugah, peugah, peugah. Ya, ka nyang moderator Abu Panton. Kok cara Abu Panton? Nyang moderator. Terus bak lôn, ilôn sebenarnya keundangan. Karena lôn supir Abu, tamong keudeh dalam. Akhirnya ka terus mik, karena kiban watée iem tu. Meunyoe meunurot lôn, sang ka troh watée. Hadza zamanus sukun wa luzumul buyut wa kafa bil qut ila an tamut. Nyoe ka troh masa untuk taiem. Ya, hanjeuet geutanyoe berbicara nyang kon-kon segala macam. Harus tasaba. Peue nyang teujadi, teujadi. Watée troh bak Abu Panton, nyan lagée geupeugah lé Teungku Mantang Kuli, beutôi. Tapi hana beutôi mandum. Beutôi sikan. Apa lo Abu Panton, lawan nyoe. Ya, ka geupeugah penjelasan-penjelasan. Jadi memang iem, tapi hanjeuet sepenuhnya iem. Harus berbuat, berjuang, berjuang. Padahai uroe nyan mencari solusi pakriban cara. Pak Tarmizi bupati, gobnyan ideh geuduek, pulan pulen, peutinggi rot deh, peutinggi rot noe. Nah, nyan di nyambat. Lôn teupeu awai. Lheueh teubiet nyan barô teupeu, meusijuek suboh di lôn. Ya, ipoh dia. Mudah-mudahan na latih kan. Jadi meunan lah kira-kira. Hana treb kemudian oleh nyan ka Helsinki juga kan, ka perdamaian. Ya, jadi meunan sinan. Ya, man samata naja. Soe nyang iem seulamat. Soe nyang iem seulamat. Ya, meunan cit nyoe ka teungoh geuncatan masa politik, iem keudeh, ka iem keudroe teuh. Nyoe sikira geutanyoe hana berkecimpung dalam bidang nyan kan. Meunyoe sikira jih sabe-sabe pertahanan, roh pertahanan, ya mula juga hana masalah. Mai tengok pun dah deh. Duit dayah keudroe, tak iem keudroe. Naja, seulamat geutanyoe. Ka. Wa qala alaihi salam, "As-sumtu hukmun wa qabilu wa qalilu fa'ilihi, ai hukmihi haram." As-sumtu hukmun, bermula diam itu suatu hukum. Ya, meunan lé rakan. Wa qalilu fa'ilihi, dan sedikit orang yang mengerjakannya diam, memang sudah masa. Ya, sudah masa diam. Ketentuan hukum iem. Tapi sedikit orang yang diam. Ya, sedikit, qalilu fa'ili. Dit ureueng tem. Lagée neukheun lé Rasulullah, "Ummati fil jannah." Umat lôn dalam syurga mandum. Illa man aba. Kecuali nyang han tem. Meunyoe ramé ureueng nyang han tem, dit ureueng nyang tamong, nyang galak keu syurga. Adakala seubalik daripadanya, ramé ureueng nyang tem, dit ureueng nyang hana galak keupada, hana tamong syurga. Nyang meunan. Ai hukmu hikmatun, ya, hikmatun wa zajrun. Wah, aramong kan, nah. Ai hikmatun wa jazamun. Ya, putra buka dalam. Wa haramun, nah. Wa haramun. Hazmun. Ya. Hukumun. Wa qalilu fa'ilihi. Ai huwa hukmatun wa hazmun. Ya, hukmatun wal ma'am. Apa makna tu, ya? Udah kalau na. Mana? So, na mai kamus, ubah api ju. Hikmatun, ha. Qalilu, wa qalilu fa'ilihi. Ai hikmatun, kebijaksanaan. Ya. Ya. Artinya, wa hazmun. Ya. Keteguhan. Jadi, qalilu fa'ilihi, ya, memang diam bunoe hukum, suatu hikmah. Teuma ureueng nyang mengerjakan nyan sangat sedikit. Artinya, hikmah, dalam mengambil hikmah sangat sedikit, dan mengambil kebijakan pun sangat sedikit. Ya. ala kulli syai'in bi syai'in. Fa innal hakima lahu ayyaqdiya ala syai'in bi syai'in. Ya, cara hikmah artinya diam nyoe merupakan hikmah bijaksana. Teuh nyang jeuet taiem, taiem. Teuh nyang harus taberbuat, taberbuat. Lagée kadhi. Kadhi dalam mengambil hukum cara bijaksana. Han geuputuskan ilée barangkaho. Sehingga geuteumpu bacut, bacut, bacut. Artinya, kena, mantong watée na permasalahan, kan sigoe putuskan lé hakim. Tuh meudua lhée goe jak. Ya, hai putuskan barangkaho. Karena meunyoe memutuskan barangkaho akan timbul masalah. Ya, jadi lagée nyan. Meunan cit masalah iem bunoe, ya, ureuëng nyang kerjakan iem nyan sedikit, sedikit peumana. Hikmatun hazmun, mengambil kebijakan dan kebijaksanaan. Perbandingan lagée kepala ijtihad, yaitu hakim. Hakim tidak memutuskan hukum begitu kejadian kasus seketika. Ada panggilan-panggilan berkelanjutan dua sampai tiga, bahkan sampai lima. Meunan kira-kira ini. Mungkin nyoe mantong nyang dapat na sampaikan kajian ke-12. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab.